Gaq-eu aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq parpuq-eu ma. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq dawqkawq tiqkawv lof-aer heulof-aer ja sawrlar mawf mir-a. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, ngar mirtsaq khoertav daefle-awr shir nar, muiqdui dui-eu Miqyaer mirkhanq ngeur nar, kakhof jeq za-awr mq khoertav jawrler mawf mir-a laer, yawqghaq navluf sharnoeq luf mae. Teumirnae aqyawfmaf yawmuiq jeq mr-awr yawmuiq jeq janr-eu mae. Khoeruqtaf, yawsanrkhof khar aertaq lof-aer daefcaw mrcaw-eu mae. Arlawq, khoeruqtaf aqcawq nae tanqpanq ma mawrkawr taev taq-euq gar maeq-aer uqduq tanq-awr, naef-anr lawr-eu shaer-eu heudeuq dawqtawvluf mr-eu mae. Aerkhawf ni arnavni par laejae saeflaf-awr khawf ni, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yashir-eu mae. Par yashir-awr nae, yawqha nae yawmuiq jeq arnavni par mrlef khawf, ngar shir nar, tmq jawr ni ngar mq khoertav yajawr ler ma laer tsawrhaqzaq tiq ghaq maqaer caev peuq-a. Arlawq, teumirnae Miqyaer heulof-aer siqnya-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq-anr loqdui dui-awr, yawqha mawrdo shir nar, Aqda Miqyaer jawrgar ghofjawr ler mawf mae laer siqnya mae. Teumirnae Miqyaer aqduimaf-anr hawmawr ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq hawmawr ngae tiqjawr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer muiqdui cardui dui-eu lafsawq yawqngaef-aer aqduimaf-anr bifnaeq laf-euq mae. Aqduimaf kakhof jeq biza ni gharduq, kakhof jeq khoer-aq, Yeqsur Kali aqduimaf gharduq bifnaeq laf-euq mae. Arlawq de, teumirnae-euq Miqyaer aqduimaf tsawrhaqzaq-anr hawmawr ngae tiqjawr, aqyawf nae bae-euq tsawrhaq deuq teunav nav-aer laejae laejae jawr ngae, Miqyaer nae noeqtmq taq-euq gar, Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq gar maqle keuv nya nga laer-euq Miqyaer hawmawr mirnae-euq, aqduimaf-anr yawqngaef-aer lafsawq bifnaeq laf-eu Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bi oe-eu mae. Bi oe ngae tiqjawr tsawrhaqzaq, arlawq de, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf heulof-aer sharnoeq paq-aer ghae mae. Ngaq nae teunav nav-aer yawmuiq jeq mr-awr teunav nav-aer laejae saeflef-awr khawf, ngar shir nar mq khoertav yajawr ler ma laer nuima tmq jawv ni-euq maqaer caev peuq-a. Maqaer caev peuq nga laer Miqyaer hawmawr-euq mirnae-euq iqnan aqduimaf-anr garkawv kawv ma heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arlawq de, ngar kakhof jeq-anr aqjox-aer zanya-eu la? Maqngeur nar nawr kakhof jeq-anr aqjox-aer zanya-eu la laer yawqhar yawqha bishar noeqmawf garkawv narhaq paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq de, tsawrhaqzaq kakhof jeq-anr loq mae laer Miqyaer siqnya-eu mae. Miqyaer siqnya mirnae-euq Miqyaer aqduimaf kakhof jeq zani gharduq aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui-anr yawqngaef-aer bifnaeq laf-euq kakhof jeq khoer Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bi oe-eu mae. Heulof siqnya-eu mae-iq nymr aqdui aqjox yajanr la? Ngar kakhof-eu jeq khoer-anr zanya ni, ngar mq khoertav yajanr ler ni-euq aqjox yajanr la laer garkawv kawv ma heulof taq-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Arlawq de, garkawv kawv ma heulof mae. Nawq-euq ngaq-euq daefzir kakhof jeq-anr aqjox-aer hageuf nya la? Aqjox-aer zanya la laer heulof-aer ghaq bif-eu ma. Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Lormav sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 14, aqyawf-anr maqjan nar, aqjox-aer shar-euq? Aqyawf-euq garkawv maqgaq haw nar, aqjox-aer jan-euq? Dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqjawr nar, aqjox-aer yagaq-eu? Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr heulof-aer aernaeq laf-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf mirtsaq khoertav daef ngae nae-euq kakhof jeq za-awr, mq khoertav jawrler mawf mir-a laer ngeur nar, yawbae jeq aqyawf yamr khoer-aq, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jeqhmq ya narhaq-euq mae. Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jeqhmq ya narhaq-euq mae. Heu-aq dawqjm ardawq bae taef. Arlawq, iqnan aqduimaf-anr ghaq bif-eu garkawv-anr nae heulof-aer aer ma. Tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq zanya ni-euq dawqjm, arlawq, dawqpaeq smr taef yamr mae. Naqbar tif, aqduimaf nae Miqyaer dawq gui ghae-euq Lormav sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 14 lafkhoer, kakhof-eu jeq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jeqhmq ya narhaq-euq mae, yagaq-euq mae. Arlawq, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoer-aq, zanrdawq khofdawq 10 dawq khoer-awr aer maqngeur-a. Kalizaq geuflar-awr nae, arlawq, pawflawq bidzae-eu gar aer-eu maqngeur-a. Maqngeur nar, mrjeq sarkawv, zanrsanrkhof aertaq-euq gar daefcaw mrcaw-eu gar aer-eu maqngeur-a. Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-eu laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer aqduimaf-anr gaqdui dui-awr, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bi daefle-eu mae. Khoernar, aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-awr, aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-awr, lmqbymr-anr duqpanq-anr nae smq nan smq mir nar aqyawf ghofdaef lar-eu mae. Haeq heu mae. Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq heugar deuq-anr kur-eu mae lawr, nyir deuq-awr. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq aqyawf kakhof-eu jeq za mawf nar, Miqyaer dawq laqkhaq caer guiqlanq dawq ter ya narhaq-euq mae. Maqngeur nae yagaq-eu mae. Arlawq, aqjox yajanr law mae. Nawr Kalizaq deuq, nawq-euq nymr kaqtaf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq maqsiq nya-eu, Miqyaer-anr maqjan ngeur nar, nawq-eu gar pyeuf-eu mae. aqyuif aqnyir aqyuif aqtsu deuq hawr nae Kalizaq saqlaq saqma-euq gar pyeuf-eu mae. Nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq maqngeur nar, nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-euq maernmr deuq kakhof-eu jeq-anr biza mawf nar, nawr hawr-eu ngaq-euq gar aqyawf-anr Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq ya tsafgaq naeq-eu mae. Uqshoe ngaq nae aer bae lof-aer, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq-aq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, Yeqsur Kali lafyaq khoertav bi kamq shir le-euq mae. Aqyawf smq nan smq mir nar ghofdaef lar-eu mae. Haeq heulof-aer aernaeq-awr nae-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, Miqyaer dawqkawq yagaq nar, aqyawfmaf-euq lafkhoer nuima lafkhoer jan-eu jeq anrlar-eu mae. Aqduimaf-anr Miqyaer dawqkawq maeqtaq-euq aqyawf maqjan nar, aqyawf-anr maqjan nar, aqjox-aer shar-euq arlawr. Aqyawf garkawv maqgaq haw nar, aqjox-aer jan dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq maqjawr nar, aqjox-aer yagaq-euq. Teumirnae aqcawq maqgaq nya khoer-aq, nawr hawr ngar Miqyaer dawqkawq maqmaeq mirnae, aqcawq Yeqsur Kali-anr maqhageuf lar khoer-aq, aqyawf Miqyaer dawqkawq maqya gaq-eu maqjan lar nya. Teumirnae nawq-euq ngaq-euq gar pyeuf-eu mae arlawr. Nyir deuq-or, yawjeq majeq arlawr. Aqkar nmr mirluv luvlar nga jer laer-euq nawq-eu nymr dawqpae laer-euq khoerghaq maqgaq nar, maqgaq ni jawr nar, mirluv luvlar ngae, aqyawf daefzir maqbuq-ir nya. Aqjeq mirnae, aqcawq nae-euq paqkaf-eu arlawr, aqcawq nae-euq bisiq bigaq-eu gar mirluv luvlar mae de nawq-eu nymr dawqpae laer heulof-aer maqya gaq-eu mirnae aqyawf mirluv luv gar nae maqdzeur-ir nya. Aerkhawf aqkar nmr naqliq 10mawr-anr maqngeur nar naqliq 1mawr-anr mirluv luvlar nga de nawq-eu nymr dawqpae laer aqyawf yagaq ngeur nar, aqyawf oeqpaq-aer mawrdo maqaer, aqyawf-euq nymrsanr jir maqaer, aqyawf-euq zaqdeuq oeqpaq oeqma maqaer, dawqtawvluf laeqhmq-anr nae aqyawf caevdzeur nya mae. Aqjeq mirnae, yagaq-euq mirnae aqyawf mirluv luvlar gar nae yabuq-ir-eu mae. Teugar durni-euq tsawrhaqzaq tiq ghaq kakhof jeq za mawf nar, Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq jeqhmq naqbar tif yagaq-euq mae laer heulof-aer ghaq bif ma. Dawqdzmr nyiq taef, nyiq taef tiq taef, tsawrhaqzaq tiq ghaq kakhof jeq za mawf nar, aqjeq laer yamr nga aernar, naqbar nyiq-aq, ngar iqbaxzaq ma laer hageuf-awr, iqbax yanoeq pov yanoeq par-eu mae. Ngar iqbaxzaq ma laer hageuf-awr, iqbax yanoeq pov yanoeq par-eu mae. Aqjox aer nga aernar, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq-awr nae taef-aer kakhof-eu jeq zanya maqngeur-a. Nyiq taef tiq taef heu yamr mae. Ngar dzeurlar arnan aryamq lafkhoer Miqyaer-anr maqsiq nya-aer tanqpanq ma mawrkawr duq tanq nya. Ngar maqmuiq-eu iqbax mr-eu nya. Ngar maqmuiq-eu jeq dzaq-eu dawr-eu nya. Ngar maqmuiq-eu jeq lafkhoer garma can-eu nya. Ngar iqbax mr can-eu, ngar iqbaxzaq lawq hawr nya laer noeqle-awr nae, ngar garma-eu kanr canluf nga tiqjawr, ngar heutaf nar maqpar can ma laer noeqpov noeqpar lar jeq yamr mae. Heutaf nar ngar naeq-aer maqpar lawr ma. Heutaf nar ngar tanqpanq ma kawr uqdmq par tanq ma laer noeqlar baqdanae-eu, narhan maeqshi paw jav nae can tiqpov daer ciqpyawr nae, Aqda Miqyaer-or, ngar iqbaxzaq mir-a. Ngar iqbax sharpyaeq lar ma. Ngar nawq-eu zaq pyeuf mawf nya. Ngar heutaf nar maqmuiq garma kanr maqpar can ma laer haeq heulof-aer hageuf lar baqdanae-euq, nawr Miqyaer-euq kakhof jeq za-eu garma pyeuf-eu mae. Arlawq nyir deuq-or, Miqyaer dawqkawq heulof-aer aertaq-euq mae. Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 23, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqzar-a. Tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqzar-a. Maqtaeq yawhuiq 3 yawnyir 2, arlawq, Maqtaeq yawhuiq 3 yawnyir 2, Miqyaer uvlanr-eu jeq keuvle shaw-iq mirnae, iqbax noeqpov noeqpar-awq laer, Yurdav mirkhanq-anr jav-eu bawrtsanq-anr jawr-awr dawqmaeq maeqluf-eu mae. Heu-aq bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq aqyawf dovle-awr nae-euq, Miqyaer uvlanr-eu jeq keuvle shaw mae de. Nawmaf tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax noeqpov noeqpar-awq laer aqyawf gurluf ngae tiqjawr, tsawrhaq ghawqmyani-euq aqyawf aer gar narhaq-awr nae-euq, iqbax noeqpov noeqpar ni bartirsaq mr-eu mae. Arlawq, iqbax noeqpov noeqpar ma laer arbar bidov lar-eu duq, arlawq, bartirsaq mr-eu mae. Teugar durni iqnan nawq-euq ngaq-euq daefzir nawr Miqyaer-eu dawq yagaq luf mae. Arlawq, Yeqsur Kali nawq-anr gaq mae. Yeqsur Kali nawq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-eu mae. Yeqsur Kali nawq gharduq iqbax dawqtawvluf tsiqshawr jir mae laer nawr gaqshaw ngeur nar, iqbax yanoeq pov yanoeq par mae. Nawr kakhof jeq yamawf mir-a nar, heu-aq Miqyaer-euq yawmuiq jeq. Arlawq, maqngeur nar Miqyaer-euq yawmuiq yawshawr, Miqyaer-aq muiqdui shawr duidui-eu, Miqyaer-aq yawmuiq pyeuf mirnae, iqbax anr-eu tsawrhaq Miqyaer jawrgar mawf ler nya. Arlawq, kakhof-eu jeq maqza nya. Teumirnae nawq-euq iqbax dawqtawvluf-anr jeqhmq ya hageuf-awr, ngar iqbax zaq ma laer hageuf-awr nae iqbax noeqpov noeqpar-eu gar Miqyaer hageuf naeqlaf-euq mae. Nawq-euq ngaq gharduq heu-aq dawqdzm nyiq taef tiq taef ngar iqbax zaq pyeuf-awr, heu taf nar ngar iqbax noeqpov noeqpar ma laer Miqyaer dawq yagaq mirnae, ngar iqbax noeqpov noeqpar ma laer nawq-euq nuima lafkhoer nae yanoeq pov yanoeq par jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, Smr dawq tiqdawq, arlawq, smr dawq tiqdawq, Miqyaer-euq laqkhaq caer guiq-eu dawq taef-aer yagaq-awr nae, maqngeur nar ngar iqbaxzaq ma laer hageuf-awr noeqpov noeqpar nae taef-aer-euq kakhof jeq maqza siq. Arlawq, heu smr jeq tiqjeq hmq yamr mae. Dawqdzmq smr taef tiq taef heu hmq yamr baqdanae nawr maqbaq dir 100% kakhof jeq zanya mae. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq Yeqsur Kali laqkhaq caer guiq-eu dawq-aer gaq nar, yawmuiq mir-a laer taef-aer maqngeur. Arlawq, yawmuiq mir-a laer taef-aer maqngeur. Or, ngeur gar aer nya. Ngar mirtsaq khoertav daef-eu noeqtmq khar maqza nya-iq, ngar yawmuiq jeq arnav mr khawf, ngar shir nar aqgar ir laer maqaer caev nya nya-iq, heu mir-a, garma pyeuf-eu Miqyaer ngaq-anr gaq law hawr mir-a laer, nawr Miqyaer-euq guiq-eu dawq yagaq-awr, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae, nawr ngar nuima lafkhoer hageuf baqdanae kakhof-eu jeq zanya mae laer aer ma. Arlawq, mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur daefle-awr, lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-eu mae laer jan-eu gar aer mae. Jan laer aer heudawq-aq, Sanqpaq Yeqsur marmarni Miqyaer pyeuf-awr mirtsaq khoertav daefle-awr nae, ngaq-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar aqyawf ghofdaef lar-eu mae laer jan-eu gar aer-eu mae. Jan laer aer-eu heudawq, arlawq, aqyuif deuq-eu teumirnae-euq aqyawf nae aqdui gharduq mr-eu shar-eu jeq baqdanae taef-aer aqdui kakhof-eu jeq zanya mae. Aqyawf nae aqdui-anr gaq-awr aqyawf nae iqbax tsiqshawr-eu, lafyaq khoertav iqbax tsiqshawr-euq jeq taef-aer, arlawq de, jeq taef-aer aqdui buq-ir nya-eu mae. Yawqghaq yawf nae aqdui gharduq maqmr nya. Yawqjeq yawf nae aqdui-anr tiqjeq maqbi buq-ir nya laer, nawq-euq aqyuif aqnyir, nawq-euq nymr kaqtaf-eu tsawrhaq khawf nawq-anr maqbi buq-ir nya-awr de. Teumirnae aqkar tiqnan ngaq-anr aqyawf sheuqkhof lafle-awr, ngar aqyawf naeq-aer yajawr ler mae laer haeq nuijan heu tiv-anr keuvni-euq nuijan ya anr keuv mae laer-euq heulof-aer ghaq bifnaeq ma. Arlawq, Miqyaer mirkhanq-anr maqaer, mq khoertav nmr maqbi zarzir jawrler ma laer nuima lafkhoer nawr heulof-aer jan nar, arlawq, nawr heulof-aer jan-eu baqdanae-euq Miqyaer nawq ngaq-anr kakhof-eu jeq bifnaeq laf-eu mae. Yeqsur Kali lafkhoer ngaq-anr gaq mae. Aqyawf ngaq gharduq kamq shir mae laer nawr jan nar, arlawq de, aqyuif deuq, nawr Sanqpaq Yeqsur lafkhoer Miqyaer zaq pyeuflar shaw mae. Aqjox ya aer la, arlawq, iqnan uqshoe ngaq aer la heu-aq jan-eu aernar, heu hageuf heudawq aqgeu jeq-anr aer la aernar, heulof-aer mae. Nawr guiqlanq heulof-aer ya shar mae. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq nuima lafkhoer nawr jawrle-awq. Nawr ngaq-euq Sanqpaq pyeufle-awr uvlanr naeqlaf. Ngar iqbax noeqpov noeqpar ma. Ngar nawq-eu zaq pyeuflar mawf mir-a. Heu taf nar nawr ngaq-euq Miqyaer pyeuf-awr ngaq-anr kakhof-eu ghaq, iqnan nae ngaq-euq nuima lafkhoer ngar ha anr ma laer heulof-aer guiqlanq shar-eu baqdanae, nawr kakhof-eu jeq 100% zanya-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer maeqnaeq laf-euq mae. Lormav sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 9-anr nae 10 heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae kamq-awr, Miqyaer aqyawf-anr byov daeflar-eu mae laer nawq-euq nuima lafkhoer jan nar, Miqyaer nawq-anr kakhof taef-a. Nuima lafkhoer jan-eu mirnae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae kamq-eu mirnae kakhof-eu jeq za-eu mae laer heulof-aer taq mae-awr de. Nawq-euq maeqhu shardanr taq-eu dzar nawr maqdzaq nar, nawq-anr maqdaef lar nya. Nawr daeflar ni gharduq, heu aqjeq nga, khoerjeq aqjeq nga laer yayur dzaq-eu mae. Arlawq ir deuq-or, heugar durni-eu, nawr Sanqpaq Yeqsur Kali laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq ngae taef-aer, ngeur mir-a, narhaq muiq mir-a laer taef-aer, gaq-awr nae taef-aer byaerdzae nar, kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Aerkhawf, nawr Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq tiqjawr, heu-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu marmar dir ngaq-anr gaq-eu jeq pyeuf mir-a laer, nawr siqduq-awr nae, Yeqsur Kali-or, ngar nawq-anr jan ma. Heu taf nar, ngaq-euq nuima lafkhoer nawr jawrle-awq laer nawq khaqmae nae-eu, nuima nae jan-awr khaqmae nae yakur anr jeq pyeuf-eu mae-awr de. Teumirnae iqnan nawr ngar maeqluf ngae ardanq bae jeq yagaq ghae dzeur mae. Arlawq, dawqdzmr ardanq bae taef. Khoer-aq, Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf-awr mirtsaq khoertav daefle mae. Aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-eu mae laer nawr yagaq ghae shaw mae de. Aerkhawf, nawr yamr paq-aer ghae-eu nyiq tiv jav-eu mae. Nyiq tiv khoer-aq, ngar iqbaxzaq mir-a laer hageuf-awr noeqpov noeqpar-eu. Smq tiv tiqtiv khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur jan-anr hageuf-eu. Iqnan kharya gaq-eu yawqghaq navluf yawqha kakhof jeq za ma laer taef-aer maqngeur. Nawq-euq aqyuif aqnyir, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawf, Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsafgaq naeq kar-eu laer-euq kurcawq-eu ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq-eu janr hawr-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq keuvle luf-ur. Aqmeq.